Ieri o sono. Ieri sono. Aleksandar Aleksejevič, yes. Verŝajne mi estas la unua, kiu havas honoron gratuli al vi. Laŭ mia scio, ĝuste hodiaŭ vi atingis vian tridekjariĝon. Tre bela aĝo. Dankon, doktoro Zamenhof. Mi devas anonci al niaj kunvojaĝantoj tion. Dankon. Bone, bone. Bone. Kara kapitano, mi credas che che homo ec vivos en la paco nur tiam kiam ili havos unu lingvon kaj unu religion. Mi credas che nia lingvo havas perspektivon sur bazo de ĝia interna ideo. Sed mi opinias ankaŭ ke vi prezentas racian vidpunkton kaj mi estimas vian principon, eĉ se ne ĉion akceptas. Mi bedaŭras, ke nia navigado ne daŭras pli longe. Restis multaj diskutindaj temoj netuŝitaj. Ĉu ni bedaŭru? Tiu ĉi nia renkontiĝo ne estas la lasta. Mi esperas, ke ne. Eble mi vidos vin en sekvonta kongreso, ĉu ne? Mi ankaŭ esperas. Sed mi devas demandi vin pri temo, kiu ni ne tuŝis dume. Por vi, kio estas la gloro? La gloro? Jes. Estas interesa demando. Kara kapitano, je via sano. Do, gloro? Tamen mi respondu al vi, ke gloro al mi estas simila tiu modelo leviĝanta en la ŝaŭmvino. Ili faras la vinon viva, ludanta, pli loga. Sed kio ili estas? Nur aero. Ili foriras, kaj gusto, kaj aromo restas en la vino mem. Sed ĉiu normala homo preferas ŝaŭmvinon freŝan, bobelantan, ĉu ne? Ni estas diversaj homoj. Ĉiu el ni ĝuas sian vinon kun siaj bobeloj. Sed ni devas averti vin, ke multe da bobeloj estas malbona por la sano. Je via sano, sinjoro Zamenhof. Vi tamen trinkas. Thank you.
Grazie.